pab sawv daws sawv daws xyaum nkag los thov caw xwb koj tau rau sim no. Uas nyob zoo peb cov thawj coj txiv tsev uas txog rau ntawm pawg ntseeg uas Vajtswv yob tseem cia peb tau tuaj nyob ua ke no, uas muaj ob peb pheem no peb yuav tau los mloog. Qhov tias yog raug rau peb pheem no ces peb ua tib zoo mloog. Qhov tias yog peb tsim nyog tso tseg no los peb yuav tsum raug tso tseg. Ua tsis tsaug, muaj peb pheem no, ua tsis tsaug. Pheem ib, kuv thov ua tsis tsaug rau Vajtswv pawg ntseeg uas peb tau tuaj nyob ntawm no ua ntej. Ua tsis tsaug uas Vajtswv yuav tseem cia tseg lub sij hawm ua ntej uas ntawm tus xib hwb yog xib hwb Txiaj Teev yuav tseem zoo siab txais tos rau peb cov thawj coj txiv tsev nyob rau thoob plaws xeev uas zoo siab txais tos cia peb tau tuaj nyob rau no, es pub lub sij hawm rau peb muaj kev kawm Vajtswv tej lus, kev noj kev haus thiab txhua txhua yam rau no. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau pawg ntseeg no, es kom Vajtswv khaws nej tej nqe zog, es thov Vajtswv pab rau nej. Rau los ntawm cov tus xib hwb thiab cov thawj coj, cov no cov ua tib si, es thov Vajtswv pab rau nej. Ib qho ntxiv, ua tsaug rau ntawm uas peb ob tug xib hwb uas kuv tau cia ntau zaug coj tuaj cob qhia rau peb, muaj ntau zaug peb tau hnov lawm, tiam sis tsis tau pom npe. Ces hnub no yog xib hwb Txiaj Tab nws tau tuaj ua ntej. Tus ib yog xib hwb Txiaj Tab Thoj, ces cov nws xav peb sawv daws saib, muaj ib nrab peb tsis tau pom yog, ib nrab peb tsis tau pom, tsis tau pom. Ho tus ob nyob rau ntawm xib hwb Txav Yeej, nws tias nws tuaj tsis tau ib ntsis lub sij hawm yuav tsaus ntuj, nws mam li tuaj sib zog kom tau nws qhov dej num rau peb yav tsaus ntuj no. Ces ua tsis tsaug, ua tsis tsaug, Vajtswv yuav tseem pub lub sij hawm rau peb tej caij nyoog, tej dag zog, peb ua dej ua num, peb nyob khwv noj khwv haus, peb lub sij hawm yog Vajtswv li, tsis yog peb li os, yog Vajtswv li, peb nco ntsoov li ntawd no ces thov kom peb saib cov sij hawm muaj nqis rau peb tus kheej. Txhua yam uas peb nyob peb ua dej ua num los thov kom peb saib tej sij hawm ntawd rau nqis rau peb, es peb yuav tsum nco ntsoov thiab ua Vajtswv tsaug. Ua ib qho ntxiv, dhau los ntawm kuv tsev neeg, kuv tus kheej ces tej thaum peb muaj ntau tus nej yeej pom, nej yeej paub kuv lawm, tsis tas hais kuv npe, tiam sis kuv tsev neeg ces peb muaj li xya tus, kuv tsev neeg peb muaj xya tus, kuv muaj li ob tug tub thiab peb tus ntxhais tam sim no, peb muaj xya tus. Ces hais tau rau peb tias kuv los, kuv yog ib tsev neeg uas nrhiav noj nrhiav haus ib yam peb khwv liaj khwv teb. Peb cov txiv neej, hais txog ntawm kuv, yus lub npe yog txiv tsev os, tab sis hnub no hloov ua tus niam tsev, ho yus tus niam tsev yog tus mus nrhiav lub luaj qoob, tus ua noj ua haus rau yus thiab tsev neeg tag nrho ua tib si os. Ces hnub no tus niam tsev hloov ua tus txiv tsev, ces hnub no peb hloov ua niam tsev. Peb tej nplej tej pob kws tej cov niam tsev li ua tau loj loj lawm, yus mus pom ces nplej pob kws loj loj lawm. Tej thaum mas yus tau mus nthua ib hnub ob hnub, tej thaum yus twb tsis tau mus nthua, yus cia khaws peb noj xwb. Muaj ntau zaug ib lub hlis ob lub hlis peb nyuam qhuav los txog ib ob hnub tsev xwb. Pom tau tias ib yam li xib hwb Txawj, nws khwv li nag hmo nws sib zog kawg txeev kom los koom tau peb xwb xwb li. Yog nws tsis los ces zaum no kuv teem lub rooj thib peb ces nws tsis los ces kuv yuav tsis tuaj thiab no. Kuv hais rau yus tias yog koj, kuv twb coj nws rau koj lawm, yog koj tsis los kuv yeej tsis tuaj, cov txiv tsev tuaj tag lawm kuv yeej tsis tuaj, kuv yeej hais li ntawd. Yuav ua cas kom los xwb kom tau ces nag hmo duab xwb thiaj los nrog koom haum los txog tsev duab. Zoo li ntawd, nws kuv tus niam tsev hais tias, hais rau cov niam tsev tias, peb mas peb tau txiv ua xwb, peb tsis tau txiv nrog peb ua noj. Hais li ntawd, nej mus tu siab, yus tau txiv nrog yus yuav tau lub koob lub npe tiam sis tsis muaj tus txiv mus nrog yus ua noj li. Tsis muaj tus txiv mus nrog yus ua noj, yus xav xav yus tu siab thiab os. Tu siab kawg nkaus, tiam sis yog yus tu siab li yus yog yus tus kheej lawm xwb. Yus tu siab yus lawm xwb, tsis pom qab tu siab rau leej twg. Tsis pom qab tu siab rau leej twg. Yog li hnub no kuv ua Vajtswv tsaug uas peb cov thawj coj, kom nej nrhiav lub sij hawm tuaj koom tau kuv ib qho tshwj xeeb ua tsis tsaug. Ib qho ntxiv, ib qho ntxiv, ua tsis tsaug uas Vajtswv pub rau kuv uas yog los nres rau peb lub rooj txiv tsev nyob rau peb phab txiv tsev hauv xeev ces kuv ua tsis tsaug Vajtswv pub tau lub sij hawm rau kuv los nres tau nyob li uas tsib lub xyoo no. Ces kuv ua tsis tsaug, kuv kuj tsis xav pom tias kuv yuav nres thiab nyob tau tav no. Hnub no kuv yeej tsis ntseeg siab tias kuv yuav sawv tau li no los nrog nej tham li no, kuv yeej tsis ntseeg siab li no. Ces pom tau tias Vajtswv